Muddemu ebyo ebyaliwo emyaka nkaaga egiyise. Ekibiina kya fdc lye lyali essuubi lya Uganda. Naffe kennyini aba nup era ssente za Museveni zayise mu Deputy President waffe, si wa East, si wa North, si wa wa wabula wa Buganda. Temunkubira ngalo sizaagala. Twebale okola ebikyamu nga tubikweka mu kitiibwa. We don't need to have Musenero here. She should be outside even talking. And you are here masquerading as a doctor? Are you a doctor? You, you are a doctor. I doubt whether you are one. What kind of a doctor are you? We are not going to tolerate you. We shall, Museveni will, should, should stop working with masqueraders here. And you are here masquerading as a doctor who? Ndowooza kabonero akalagira ddala nti ajja kubeera pulezidenti omutuufu mu ggwanga. We believe that Mbarara city, if it gets an airport, will greatly boost the business here and of course, given that the facilities are already in place. But we do not fully take track or record, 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 record what we are earning or fund. I appear before you as a guest. How successful people made money here when they were in just iron roofed buildings, the Indians. Aba bodaboda omu rurembo rwa Mbarara baaba beteekateekire kuronda abeebembezi baabo eriizooba. Basiiba nibacwisa ebitamiino bagumize ngu kanso tebafiireho kandi n'abeebembezi baabo tibabafiireho kureeba ngu baatebeekanisa akaruuru omu muringo ogurigwo omu muringo ogutarikushoshora. Ahakuba eki tube nitushaba tube nitugira abavugi ba bodaboda sayidi eya Kicwamba nabo aija ateera omurundiko waruga Katete waruga Kakoba aha mpaha ari ahagati mazima nikyo niyo nshonga ahabw'enki turi aha kugira ngu akaruru itwe nitukenda kandi na munonga entebe leadership oku turikugyetaaga nitwenda omu division egi Kakoba harugeyo bashatu Nyamitanga harugemu bashatu na Nyakayozi hakoreki harugemu abantu bashatu kwenda kugira ngu akanso yaitu twaba tushutami omu kanso yaitu ebe ekozire ki ebe Abu twagamba nabo aba bodaboda eziri Eziri omu divijoni nk'eya Nyamitanga, eya Nyakayojo hamwe n'ezindi bo baagira ngu akaruuru aka kaaba katebeekanisiibwe abantu abaine ebi bariho. Aba nibagira ngu baayegamira orubaju rumwe orwa Kakoba. Amaziina nti Rabia Ssalongo kandi Chairperson Rukindo Ward. Nyowe akaruuru aka timbaasize kukakunda ahabw'eshonga mostly nka kanso kandi erikutwebembera tebaase kukora oburingaaniza. So mbwenu eki tusharamu akaruru twagira ngu nyowe nkanye ka tukarekye nka Nyakayojo bo baronde abaabo babe nibo abeebembezi baabo babe nibo baabebembera kyamanyisa ngu itwe Nyamitanga na Nyakayojo tibatutairemu ahabw'eshonga mbwenu nabo kuhendera. Nyowe naningira ngu kyaba nikibaasika Nyamitanga, Nyakayojo itwe tushutame twerondere abaitu hakiri twerondere executive eyaitu twekorere ebyaitu which means kakuba tibarikutwenda. N'eiraka nditayebwa Sam, ninduga omu woodi eya Nyarubungo, nimbajwekyera nka chairperson. Enshonga ekikureeta egi n'enshonga nka ibiri nari ishatu. Tushangire ngu abeebembezi baitu ebi twataireyo tibagizire buringaaniza. Bamwe omuri abo ababerundaine hanuya aha kishaayi ekya Roodkop kuri omu ruti baaba nibagira ngu akaruuru kashemereire kuba nikatebeekanisibwa omu mwanya ogwa boona ogu baikiriziineho kandi ogu barikuba bashemereire kureeba ngu guri ahagati gutarikujonjora abantu ahu barikuruga. Amaziina Byomuhangi Tadeo, Naitwe tutungire okwetombwitwa kuhango munonga ahabwa karuuru aka aka City South. Tikatushemiize niyo eshonga ahabwaki tukarugiremu ahabw'okuba tokubaasa. kukwata itwe abashaija abakuruga hare okagira ngu tuze Kakoba kuteererayo akaruuru. Ahabw'okuba omu divijoni yaitu egi eya Nyakajo ni divijoni mpango munonga ekwatsire na Kicwamba yaakwata n'aha boda. Okabaasa kungamba ngu omuntu naabaasa kuruga aha boda avuge amajuta g'enkumi itaano, ondiijo aruge Kicwamba avuge amajuta g'enkumi itaano aze Kakoba kuteera akaruuru. So ekyo ekintu nikyo kituteganisize munonga kandi nkaitwe ababaire nibenda kwesimba, oburuuru bwaitu bubaire buri omu bicweka ebyo kakuba bubaire butariyo. Iraka mbanyeta Gumisiriza Augustine ninduga omuri Katete Central stage ni talk and work. Ba member bagyenzi bangye imwe abari aha, kakoba nka kakoba etwire netuturugunya nikyo twiheho okurebera turi aha twine okwetombwitwa kuhango munonga kwokworeka ngu obwebembezi bwona kuburagaruke bwaza kakoba manye ngu twaza kufeera kimwe. Ahabw'okuba hariya aha Lotus nibakwata piki bazisuumya Kakoba bwaseesa bwira eine omusango n'etaine musango. Mbwenu ninsaba ngu ba memba mutasitamira orurimi, encwamutwe zikasitamira esaabo. Twine kuteera eiraka kanso ekahurira ekwetombwita kwaitu. Amaziina nibanyeta Ruganda Majidu kandi ndi omuvugi wa bodaboda. Ninvugira omuri Mbarara City South Division kandi niinye omwe omuri abo ababaire behaireyo kwesimba aha bwa chairman bwa boda boda ahabwa Mbarara City South Division. Obwo turikuteekateeka ngu South Division erimu ebyanga bishatu, twine ekyanga ekya Nyakayozo kirimu wards mukaaga, Twine ekyanga ekya Nyamitanga kiine wards ibiri, twine ekyanga ekya Kakoba kiine wards ibiri. Eky'okubanza kya byona kanso erikuza kurangirira akaruuru aka ekagira ngu ebiro 16 habeho akaruuru k'amasiteegi. Abeebembezi b'amasiteegi boona omuri Mbarara City baatoorana obukiiko bwabo. Baatugira ngu obukiiko oburaarabemu nibuza kutoorana abeebembezi ba ward. Obwe obukiiko bwa ward obukiiko obwarabiremu bwatoorana abeebembezi ba ward. Security yagaruka yarangirira Yaatugira ngu ku obukiiko oburaaraba aha woodi nibwo buraatoorane abeebembezi aha rurengo rwa divijoni. Nyowe ku mbaire ninsherura akaruru kangye, mbaire nindonda akaruru ndikumanya ngu obukiiko obwaraba aha wards nibwo burikuza kuteera akaruuru aha rurengo rwa division level. Then na bwanyima obukiiko oburaaraba aha division level buteerere aba city. Finally aba Kakoba baayesharinga Bakeesharingira omu ofiisi ya rdc Kano Mwesigye kumara emirundi ebiri. Ku baayesharingire, Kano Mwesigye yaahindura puroguraamu ei yaabaire akozire ahagati ye n'aba kanso hamwe na n'abeebembezi ba gavumenti. Akaruuru baakaiha omu bukiiko baakateeka omu bukiiko bw'amasiteegizi boona ngu bateere akaruuru kuruga ahansi mpaka ahaiguru. Eky'okubanza kya byona, Kakoba yonka nk'ekyanga ekya Kakoba kirimu woodizi ibiri, kiine Kakoba Ward hamwe na Nyamitobora Ward. Waaza kugaita siteegi ze ezirikushangwa ahagati y'etauni nka Kakoba, baine siteegizi 300. Waareeba Nyamitanga eine siteegizi nshanju. Waareeba Nyakayozo eine siteegizi 40. Waakwata siteegi eziri 40 okazigaitaho nshanju eza Nyamitanga, bo bonka nibakora siteegizi almost igana, haza aba Kakoba basigara nibatukira siteegizi enyingi. Kandi imwe mwacwamu ngu obukiiko bwona buteere. Finally, obwire ku buhikire, twatandika kusherura akaruuru ako aku tubaire nitumanya ngu nikaza kuteerwa eriizooba Ebiro 24 akaruuru ako ku bagyenzire kushohoza road map, ku bagyenzire kushohoza polling station ahi turikuza kuteerera akaruuru, bagishohoize harikusigarayo ekiro kimwe ninga ebiro bibiri. Ebiro bibiri ebibaire bisigaireyo baatworeka ngu akaruuru nikaza kuteerwa Kakoba. Kwonka Kakoba niho hari polling station kandi niho hari population na ba candidates abaingi boona abeesimbire boona nibaruga omuri Kakoba. Chairman wa boda boda wa Mbarara City ayesimbire naaruga kanso yaatuhunamira Yaayanga kutugarukamu, yaasigara eri aha nshonga emwe erikworeka ngu akaruuru nikaza kuteerwa Kakoba aha kishaayi ekya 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 Global. So itwe nka Nyakayozo tukwatagaine na boda boda ya ya Nyamitanga twahakanisa akaruuru ako. Twacwamu ngu itwe abavugi ba boda boda aba Nyakayozo, abavugi ba boda boda aba Nyamitanga twebugane omu kishaayi kya Rudcop tubaase kwikirizigana na n'okuhayo enshonga zaitu. Kanso ku eraareme eyangire kutugarukamu, Aba boda boda ahi turikugambira obukiiko oburabiremu omu ma wards bwona almost division wards mukaaga zoona ziri aha kuriya aba Kakoba I mean munaana aba Kakoba baine wards ibiri kwonka aba Nyakayozo wards mukaaga ziri aha zayanga kuza kuteera akaruuru ahabw'enshonga y'okugira ngu kanso teteireho buringaniza. Finally twacwamu ngu kyabaasika Kanso etwikirize nangwa n'abebembezi egyo enshonga mugireebe, abantu ba ba Nyamitanga bakwatagaine na na Nyakayozo babaase kweyihamu ekizigitivu y'abantu mwenda abakubaasa kubaridinga kiyambeho kurebeka ngu abantu ba Nyakayozo hamwe na n'abantu ba Nyamitanga batunga obuhereza bwa hihi nangwa na na service delivery barikurobinga. babingira abavugi baabo. Kwonka nka bodaboda ya Kakoba okweyosire nebonabonesa abantu ba Nyakayozo shanga nibaruga omu byaro so twareeba ngu oburinganiza tubukozire buta tububaireho. Nikyo kyatureetera kuhanga akaruuru ako kandi twakazira kandi tukuza kukazamu. Abeebembezi mubuhunamire ngu n'ahabw'okugira mutegyereize 2026 kwonka na naitwe 2026 mwaguma muhunamire muti mutarugireyo kuranzya enshonga y'abavugi ba bodaboda aba Nyakayozo na Nyamitanga naitwe 2026 Kakyebezi nitwija kukurata nanka Jomo tukukurate, ba mayors nitwija kubareeba na ba councillors nituza kubareeba ahabw'okuba mwangire kuhurira okwetombwita kwitu mwasharaho ngu advantage yoona mugiheereze abavugi abakuruga Kakoba. So itwe akaruuru nitwe twakwanga tutyo kandi nitwikiriza ngu tukuza kukazamu bakore ebi barakore Tureebe oku bakuza kutabaara Nyakayozo, tureebe oku bakuza kutabaara Nyamitanga, baarubata omuri Nyamitanga ninga Nyakayozo, naitwe turi ready kufafagana nabo okuhitsya obu gavumenti erateekaho oburingaaniza nk'abavugi ba boda boda omuri Mbarara. Ngu kwonka kandi aba baine eky'okurabyaho bo baasharamu baakatebeekanisiza omu myanya ei baabatooraine. Gashakwa Innocent Nomanya Eitungo.